Búgin arzan kvartiralar kúni boldı, ázizler. 28-kishi rayon, Qoskól voenchasttıń qasında salınǵan taza ájayıp domlardıń biri, sapalı salınǵan domlardıń biri, birinshi etajda jaylasqan úsh xanalı kvartira, ayırım zatları qaladı degen másele menen 320 million qaytamız, kelisemiz degen bahaǵa satılajaq. Izinde krediti joq, hámmesi bası ashıq boladı. Videoǵa bir layk basıp, kommentariyaǵa qálegen zatıńızdı jazıp ketiń. Áwmetińiz kelse, kúni erteń Bayram Perdebaevtıń 20-aprel kúni bolıp ótetuǵın koncert baǵdarlamasına eki adamlıq biletti utıp alıwıńız múmkin, ázizler. Áwmetińizdi bersin deymiz. Doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa usınıp otıramız. Arzan variantlardıń biri dep aytıladı. 91 kodı menen 553 40 35 hám de 91 kodı menen 302 41 29 nomerlerine baylanısıp, usı bir tap-taza ájayıp kvartiranı satıp alıw jolların qılasız. Xosh, saw-salamat bolıńızlar.